Mira, vi que te gustan mucho las motos. Sí, me gustan muchísimo las motos, de hecho tengo una. Desde chiquita me gustan las motos, toda mi familia ha sido motera. Ah, caray, toda tu familia. Mi papá tiene su Kawasaki 650. Mi mamá carga un GCX 1000. Mi hermano también tiene su moto y tiene un KTM. Y mi ex, aunque tú no me lo estás preguntando, tiene su MT-09. ¡Ay, está muy bonita tu moto! No, mi amor, es esta.